आर्ग्युमेंट जाले. जावंक जाय न्ही. That is a house. That's a house. House is made for arguments, debates, everything within the floor of the house is all permissible. We are all dealing with people's issues, and people's issues are there, and I've already said on the floor of the house that we will not violate CBC guidelines. Anybody who violates CBC guidelines in future will be in jail. That I am not one of those fellows who wants to sit in jail. I am appreciative of the dialogue that is taken up. It's the duty of the government to see that we deliver. And me as a minister, it's my responsibility to see that we deliver, and my responsibility will come to the Chief Minister, because I will have to take his help to see that we are able to implement all these things. People fight for people's issues. It's our duty as a minister to see that we address the issues raised by the opposition. It's not only about the opposition, it's our people, our supporters also. Ultimately, people of Goa we are dealing with. Once we are in government, we don't belong to any political party. But what we have been taught by the Bharatiya Janata Party is to serve the people in a very judicious manner, and that's what we are going to do. And we do. Sir, PPP तत्वाचे हॉस्पिटल देणे गरजेचं आहे का? सगळं गरजेचं आहे, नाही आहे, त्यांना ऑन बोर्ड घेऊन आम्ही करणार. मला काहीच लपवायचं नाही. मी स्पष्ट सांगितलंय, सीबीसी गाईडलाईन व्हायलेशन म्हणून जर माझ्या डिपार्टमेंटमध्ये काही काम झालं असेल, ते व्हायला देणार नाही. सगळ्या गोष्टीला टेंडर काढायला पाहिजे. सगळ्या गोष्टीला सीबीसी गाईडलाईन फॉलो करायला पाहिजे. नाही तर दुसरं सरकार येणार आणि दुसऱ्या मंत्र्याला तुरुंगात लागणार, बस. त्याचे ब्रीच ऑफ प्रिव्हिलेजचे किती एक्झॅक्ट? ते तुमकां सोमारा कळटलें. Breach of privilege, I have moved a breach of privilege on an editor in chief of a national newspaper. On that we will figure it out on Monday, and the breach of privilege will come in detail exactly, because carrying out a misinformation आनी कितेंय जर बरयलें, कोणी तरी हांगाच्यान रिपोर्ट हाडलो आनी ते छापपाक, मनशाचें image get spoiled. I have been a minister. I don't need anybody's money. I have been working here judiciously for the people. My father has given me enough. I do not have to depend for on politics to make money. I am here to serve the people of Sattari, Usgao, and the people of the state of Goa. I am not only a Sattari-based politician. I am here for the people of the state. Anybody needs me, I am available. Bharatiya Janata पार्टीचे नीती, भारतीय जनता पार्टीचे पॉलिसी आणि भारतीय जनता पार्टी म्हाका जे शिकयला ते हांवें लोकां मदीं पावोवपाचो आनी देशाचे प्रधानमंत्रीची नीती आनी नरेटीव लोकां मदीं पावोवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी दुसरी गोश्ट, हे जे कितें कोण सांगता, जे कितें कोण बरयता, आनी विचार करून बरोवपाक जाय, कित्याक false information and misinformation is anti Goa information. गोंयांत जर विकास जावन गरीब लोकांक जमन्यो गावना, घरां बांदपाक, हे सगळे गायडलायन प्रमाणे जे काम करता ते काम केले वयतले. बेश्टे राजकारणान एकमेकाक फिक्स करपाचे कामां बंद जावंक जाय आनी कामाचेर लक्ष दिवपाची गरज आहा आमी सगळ्यांनी. सर, टीसीपी ऍक्टान एक एरर कितें तरी आतां हे रेक्टिफाय करपाक कितें जाय? नाही, ते एरर ते येतले. विधानसभेंत जे चर्चा जातली लास्टाक, आमी सरकारच्या जे कितें अशें पॉस्टेरिटी करे, खंय तरी आयज खंय तरी शिरकोन उरल्या, ह्यो गोष्टीक मार्ग काडूंक जाय. लास्टाक बेनिफीट सामान्य जनतेक बी पावंक जाय. सामान्य फक्त एक मनशाक काय दोन मनशाक काय तीन मनशाक न्हू, सगळ्या लोकांक बेनिफीट पावंक जाय आनी हे पावपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय.